Phung kaham, jotono lamsok norokno haino hai tini tisa kwtal video bai. Phung kaham. Iko yango chini milok hamsuka, hamsuka iko buphang saka rogo se kai tong si. Iko bwthai, buphang saka bwthai nukha na norok. Hingke bwthai phalwi tongo, tabuk bosok rok khe phalya kho, hingke bwthai thai tongkho bwla kwbang, hingke aboni bagwi hingke olo bwthai thaibai kha hingke bosokno phalsinai hinwi uansugwi tongo. Tini tam tamo khlai, tini to Sunday, hingke gija rogo to thangnai, tamo rok khlai norokno phunukgano, norok nai bwsla maisa baikha, iko maisa baikha baba. Iko yang kha buman duty. Hello hinde. Hello hala hime ta. Chin vlog o. Busy wng tong. Iko yango. Duty da nini mo. Koiten sim duty rine. Asa sugu. Ati se. Tak di, tak di. Yango te khoroksa duty tong. Iko yang khe bwrwi sikla. Duty khai tong bo tabuk iko. Swngwi tong ta di. Chamo thwina? Swngdi, swngdi. Iko oro khai gorok kaijak. Piyaj kisa, alu kisa, hingke omo mulai tei gi denta kaijak. Yango bo kainai, hamo kisa chokhagwi ha norom khe tongwi tongjak twi rok lubui ta kisa chokgwi oro manwi kainai teibo. Hingke morok kisa share khlai rikha norokno tini. Vlog rok khaiya balok sukha. Tini tisa, tini sim tisa khlainai hinwi khlai tong ta, norok nailai tongdi ta, support rok khlailai di teibo. Thengka kon phaidrop hingkai aro rok ang aswk video khlailiya phaikha. Hingke tini o class 10 bai class 12 rokni borokno mane gori uta exam ni borokno kha kaham chibai rok yaphar khlaikha hingke phaiya kani misti packet rok mane ekon chai pai tangno hingke rest khlaigana tab to sari go tei tam khlaino tei tam bo jaga rok thasok nokno phunukgana. Hello, sari kwchang jora iko. Mata, oi. Nwng thwngmaya baba, borok bai. Oma, nwng brother song bai phunukliya. Iko borok le kwrwng kwrwng ma. Sarik jora, nwng sajing thwngdi baba. Tam misti subscriber jani. Bwslani tini bua swkaknai, tabuk horo ta, hingke norokno phunukgana nai tong do. Salo khe tas tangjakya, horo mangse ma phunugo, mane horo mangse ma swkago ta. Omo bai khe kongtham swkaknai, kongnwi tolani puila swkakha, hingke sakani swkakha, tabuk teisa tolani swkaknai. Hingke horo thuphuru, mane bo thuphuru phuru mangse wngkha mane ma swkago abo hai ta. Salo khe tas tangjakya, tas tangjakya, hingke aboni bagwi tini horo swkaknai norok nai tongna phunukgana. Rakha. Phaibi khe nole. Kosok. Kaha kiri. Yong gwnang sabo. Iko. Yong sai sibi kini dai. Tao kani ni three ta ni wng khana. Oro yong sai sibi kini. Three ta ma. Biko phone lai kisa. Thija phainai na se. Phaiya. Biko? Phaliya bole biko? Maliya phone. Khana phone phone sini gaja. Phaliya. Phaliya. Phaliya? Katal se phaikina na? Bihe, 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 katal sa sikina. New phaijak da. New tong, pudri dring tong. New tong. Hingkai finally seka kaduk. Kapsuka. Gini nang makani ko. Iko bua. Tola ni mo seka grikha. Amtwi khe seka khe deri rok achai thangmani bole hai dana. Agi rok to nukung saka rok khita rok ta khe mo yang phataro se ma khita sinai. Tono hambai norok tini video no puila chim paithak jora naitongmani bagwi. Good night, tisa malaini khana.